Bismillahir Rahmanir Rahim. Suratul Anfal. Yas'alunaka anil anfal. Ítara maincé aiyér de tuáñttún nofólor mutaallek fusár loibó. Yáni gonimotor mutaallek, gonimotor mal din larér maze fada, illa gonimot iínor mutaallek fusár loibó tuáñttún. Híyottor maze só Allar nobittún sual ókkol goijjé ai sáhaba ókkole, hál nobiye honó nize honó hotá hoiyé no hoó. Illa ki, qulil anfalu lillahi war rasul. Híyottor maze Allaye hoóito hoór, ziyán hoóito hoór, yían hoói der. Qulil anfalu lillahi war rasul. Ai Rosul, tuñí koumoré hoói do, nofól hoódde hín Allallái, Allar Rosulollái. Hín Allar de, Allar Rosulor hissár maze tuáñra hínor mutaallek honó hotá no hoiyó. Fattaqullah, tuáñra Allar taqwa ektiyar goró, Allaye ziyán hoiyé yíanoré mano. Wa aslihu zata bainikum, tuáñrar dormiyanor maze tuáñra ki goró? Eslah goró. Tuáñra afosor maze ki goró? Eslah gorí félaiyo nizeré nize. Wa atiullaha wa rasulah, Allar etaat goró, ar Allar Rosulor etaat goró, in kuntum mu'minin. Allaye zin hukum gorér, iínor maze Rosule aiyér de tuáñr hañsé foóñsai der, iínor Allaró etaat goró, Rosulor etaat goró, zodi se tuáñra mumin ódde óito gele. Ehón yíanti koyek ayat 41 maze de Allah subhanahu wa ta'ala ki boyan formaibo, wa'lamu annama ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumusa. Í hotá zanilo, ekmatro tuáñra gonimotor tuáñr uore ze kissú tuáñra hásil goríba, hámaha Allallá buli fañs borator ek borat óile hárallái? Allallái. Walir rasul. Ín haré hone hone borat gorí loibóre, walir rasuli walidhil qurba wal yatama wal masakini wabnis sabil. Ín Allar Rosulollái, Allar Rosulor korabatdarillái, rictaganallái, wal yatama, yetim ókkolallái, wal masakin, miskin ókkolallái, wabnas sabili, zin rastar musáfir ókkol asé, ínolla buli, in kuntum amantum billahi, zodi se tuáñra Allar sáte iman ainyor óito gele, illan gorí borat gorí, wa ma anzalna ala abdina yawmal furqani yawmal taqal jama'an. Añár banda fore añí Furkanor dinor maze, yáni Gozwatul Bodoror maze zin nazil goijjí, ínor fore tuáñra iman ainyor óito gele, ar ziyán dunú jamaat mulakat ódon dinor sáte tuáñra iman ainyor óito gele. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah óilde ki hár cizor fore kudrot rakóiya. Tarfore Allah subhanahu wa ta'ala formar, innamal mu'minuna alladhina idha dhukirallahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadathum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Ekmatro mumin óilde honnúa hoi faronne, zitará hore, zitarár hañsé Allar zikir gorá zadde óito gele, Allar yadgari gorá zadde óito gele, tarár kolob kore thotthore kañfe. Wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadathum imana. Zettómme hítarár fore híbare ayat ókkol zodi se telawot gorá zadde óito gele, hítarár iman bori zagói. Wa ala rabbihim yatawakkalun. Hítarár Robe ziddúr hoiyé híddúr omme tará tawakkul goré. Tawakkul goré mani, alladhina yuqimunas salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Zitará salatore kaim goré, yáni islah kaim goré, ayat ín loi, wa mimma razaqnahum yunfiqun, hítarare ze rizik diyum ínottún horca goré, ín óilde kiri mumin de. Edikka sifotor maze edikka óibo, din óibo, ín óilde mumin de. Allaye hoódde, innamal mu'minun alladhina idha dhukirallahu wajilat qulubuhum. Ekmatro mumin haré hoó, zitarár hañsé Allar zikir gorá gele moton tarár kolob thotthore kañfe. Wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadathum imana. Hítarár fore híbar ayat ókkol zodi se telawot gorá zadde óito gele tará iman bori zagói. Tará hínottún ki do? Estefada goré, faida hásil goré, ziyán hukum goijjé híyanore manilo. Wa ala rabbihim yatawakkalun, hítarár Robor fore yó ki goré? Tawakkul goré, bos goré. Bos goré mani, alladhina yuqimunas salat, zitará eslah kaim goré, ín ayat ín loi ki goré? Duniyar maze eslah kaim goré, wa mimma razaqnahum yunfiqun. aró mi ziín rizik diyum hítararé híinottún hórca goré. Allaye tarfore hoódde, "أولئك هم المؤمنون حقا." Itará óilde hók mumin de. "لهم درجات عند ربهم." Itaralla bóli ki asé? Dorojat asé, mortaba ókkol asé hítarar Robor hañsé. "ومغفرة", aró Allaye tará maf gorí dibou. "ورزق كريم", taralla bála rizik asé. Ar uggwá ayator maze, ahér maze de, Suratul Anfalor ahér maze de Allaye ki hoibo? "والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله." Ar zetará ki ainné, iman ainné, aró hijrot goijjé, hijrot goríbolla hoiyé moton decóre ki gorí félaiyé, bad di félaiyé de, decóre bad diyé de noli giyé goi, ze zagar maze hijrot goríbolla hoiyé, e zagar maze giyé goi. "وجاهدوا في سبيل الله", Allar rastar maze te juddo jihad goré. Iín óilde ki diya? Iín óilde mumin de. Tarfore, "والذين آووا ونصروا", aró zetará thíkana diyé. Iín óilde Makkabáci ókkol. Makkabácire zettór maze Allaye, Allar hotá hoiyé moton, Allaye hotá hoiyé moton, tará iman ainné de híyanor maze, í dec yíanor maze, zalar de híyanor maze, taráre Modinar de ekkán ekkán zaga di, híyanor maze zettór maze hijrot goríbolla hoiyé, tará hijrot gorí giyé goi. Aró hér maze ibáre Allar rasta yíanor maze kucíc goráte asé, ei itará. "والذين آووا ونصروا", ar zetará thíkana diyé. Hér maze Modinar maze giyé moton, horukkún sáhaba ókkole, í Makkattú giyére manúic iínoré zaga diyé, "ونصروا", aró modot goijjé tará. "أولئك هم المؤمنون حقا." Itará óilde ki de? Hók mumin de. "لهم مغفرة ورزق كريم." Itaralla bóli Allaye maf gorí dibou, taralla bóli bála rizik asé. Ar uggwá ayator maze Allah subhanahu wa ta'ala ki hoór húno, "إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله", ekmatro mumin honna hoibar one, zetará Allar sáte iman aner, Allar Rosulor sáte iman aner, "ثم لم يرتابوا", firi ki no gorer, hono cók no gorer. "وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله." Aró nizor mal ókkol adde, nizor janore Allar rastar maze ki gorer? Allar rastar maze tará ki gorer? Hórca gorer. Addafe ki gorer? Juddo jihad gorer, nizor mal ókkol, nizor nofs ókkol Allar rastar maze. "أولئك هم الصادقون", itará óilde sócca manúic de. Tóile báiyain ókkol, mumin hoite Allar hotá hoilé moton ki gorá foribó? Tuáñr kolob tottóre kama foribó. Tarfore ayat hoilé moton híyanore mani zaga foribó. Aró ki gorá foribó? Tawakkul gorí, í ayat hín loi koumor bútore eslah gorá foribó. Ar Allaye din diyé, iínottún hórca gorá foribó. Tóile mumin bonit faribá re, noóile mumin bonit no faribá. Innama, innama Allah subhanahu wa ta'ala hasor diyar de hoór. Zeénne onorá só, ayat ottur uore, mesal ottur uore, uggwá ayat onorár samne ainní, diba Suratut Taubar ahér maze, "يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يلونكم من الكفار." Ó mumin ókkol, tuáñrar dahor ziín kafer ókkol asé, iínor loge ketal goró. "وليجدوا فيكم غلظة." Tuáñrar bútore cókti fa moton. Tará bútore, tuáñrar bútore kuwot fa moton. Tuáñra cókticali zanit fare moton. "واعلموا", e hotá zanilo, "أن الله مع المتقين." Hámaha Allah óilde ki muttaki ókkolor fúañti, Allaye ziyán hoóiye yíanoré manaiya fúañti. Ehón kafer, dahor kafer asé buli híinore maitto hoói moton dairek maron no, kiyólla hoóiyere hían añára wojaiyó zani loiyó. "وإذا ما أنزلت سورة فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا." Ehón zettór maze sura uggwá nazil gorá giyé, sura nazil gorí adde jihador hotá hoó giyé, ketal goríbar hotá hoó giyé, horukkún manúic asé, mumin ókkol, ziínore ayat iín fúinne moton tará iman bori giyé goi, tará yíanolla toiyari ói giyé goi. "فأما الذين آمنوا فزادتهم", tará ki hoór sual goredde ehón ayat de, í sura ibár dóri hoóre har iman bori giyé goi. "فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا." Zitará mumin asé, híinor iman hoóre bori giyé goi. "وهم يستبشرون", tará yiántun bocharot hásil gorer. Añáráre zurur hoóiyere kiyólla, añárar boóut ar thík goríbolla, añárar bútore kuwot fadde sámme diyadde tará hámla goríbolla honó kucíc nogoríbo. Iínor karone añára hoiyadde hoó tará bacárot hásil gorér, kúckobori hásil gorér. وأما الذين في قلوبهم مرض, ditarár kolbor bútore bemar asé, فزادتهم رجسا إلى رجسهم, tarár kosorar fottí aró kosora bari giyói, وماتوا وهم كافرون, tará mori zar góre kuforir obostár mazé. Tará ehón duniyattú hótom ói zar góre, kam ín nogoríyadde, kufuri goríyadde. Tarfore Allaye wajá batar kiyólla dahor kaferoré kol goríbolla hoódde, أولا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين, ki tará nodehén néki, taráre hár bosóror mazé ekbar yáto duibar fitnar mazé mubtala gorédde tará nodehén, ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون, itará toubá yó nogorér, keno nosiyót kobul nogorér yíantun. Tará ki illan dase dekí bariyó, tarár fore hámla gorédde dekí bariyó, tará yíanor mazé Allar toró rujú yó noór, Allar tará ziyán hukum goijjé, taráre hámla goríbolla yían hámlalla toiyar yó noór, ar tará nosiyót kobul nogorér. وإذا ما أنزلت سورة نظر بعضهم إلى بعض. Zettór mazé sura nazil gorá giyé, tará baáze baázor torof sar, هل يراكم من أحد, ki tuáñráre honikka hone deikké né hono? ثم انصرفوا, tará firi giyói. Ehón añára hore honikka nodi, íthaite hore añára ki fit baze degí buli hoódde, tará giyói. Allaye ziyán hukum goijjé, yíanoré palon goríbolla toiyar no, ín óilde munafikin. صرف الله قلوبهم, Allaye tará kolbore firi dibilde, بأنهم قوم لا يفقهون. Zettór mazé tará firi giyói Allar hotá nomani, taráre, tará ki iman zaid nogoríye. Tará kam yíanolla toiyari no, tará Allaye kolbore firi dibilde, kiyá illan, itará illan koum de ziíne nobuzér. Tarár faidalla gorédde yían tará nobuzér. لقد جاءكم رسول من أنفسكم. Tarfore aiyér de Allaye hoódde, yakinan tuáñrar hañsé eén uggúa rosul aiccé de ibá tuáñrar nofsottún, عزيز عليه ما عنتم. Tuáñrar fore, tuáñra zin muckilator mazé foillé moton, híbattún beci hóraf lage. Allar nobittún, zettór mazé tuáñra honó ekkán musibotor mazé foribá, Allar nobittú beci hóraf lage. حريص عليكم, tuáñrar fore beci haris. بالمؤمنين رءوف رحيم, muminor mutaallik íba óilde ki beci meherban, beci adorwala híba. Híllan rosul tuáñra honódin illan jihad gorá biyadde, híllan ketal gorá biyadde, tuáñra honódin musibotor mazé híbaye nofélibo, tuáñrar bálai saádde híbaye. Íba tuáñrar fore honó ekkán muckilat foron nanore, tará híbar fore beci bári guzore, ar tuáñrar fore beci haris, hár woktor mazé bálai fonnan saáre, ar mumin ókkolor sáte beci meherban, beci adorwala. فإن تولوا, zodi se tuñí diba Allar rosule ayat de, Allar ayat húni diye, itará zodi se nomani firi zar goitó gele, فقل حسبي الله, tui hoi do, Allaye kafi molla bili, لا إله إلا هو, híba bare ar honó ila nai, عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. Mi híbar fore mi tawakkul goijjóm, híba óilde ki Arce Azimor Rob híba. Tóile bái, iín ókkol onoráre mesalor tour mumin honnare e ayat uggúa zikir gorí, onorá Suratut Toubar ahéri din, sura ahéri pictá asé, íba zikir gorí adde, onorár samne mesalor tour mumin honnare, zitará Allar hotá hoóiye moton mani zagói, hér mazé eén no, añára báfi sai, eén no, Allaye honó ekkán hotá hoóiye né, alatur ki ói za goríbo, híanolla toiyar ói za goríbo, híanor zoriya nizor bútore hían goríyadde, nizor bútore imanoré bará foribó. Tarfore ki Allaye ziyán hoiye hían loi duniyar mazé ki gorá foribó? Eslah kaim gorá foribó. Ar zi mi rizik diyum, iínottún hórca gorá. Tóile ki mumin boni faridde, noóile mumin boni nofaijjum. Añí eddur mazé onorár samne ayat iín boyan goijjóm. Allaye reze añáráre ayat iínoré maniyadde, Allaye zilla hukum goijjé híinoré maniyadde, mumin bonibálla toufik do, mumin edde añára duniyattí entekal gor. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.